Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV studiyada Ukraina haberleri, bugün fevralniñ beşi, salı künü. 40 saniye içinde alınğan qarar, Rusiye nezareti astındaki Aqmescit mahkemesi advokat Nikolay Polozovnıñ Veciye Kaşka ölümi davası ile bağlı muracaatını red etti. Polozov Veciye Kaşka ölümi aqqında teşkerüv malümatını gizlegen taqiqatçınıñ qanunsız areketlerini temyiz etti. Amma davanıñ mahkemede yañı baqıluvını mahkeme razı olmadı. İşğal mahkemesi Veciye Kaşka davasınıñ eki mabüsine hastahaneni ziyaret etmege izin berdi. Söz qırımtatar milliy areketi faalleri Bekir Degermenci ve Asan Çapuh aqqındadır. Ekisi de ev tevqifindeler. Qarar Kreml nezareti astındaki Aqmescitniñ Kyiv rayon mahkemesi aldı. Nevbetteki mahkeme oturışında Veciye Kaşka davası mabüsleriniñ imayesi ev tevqifinde bulunğan Ruslan Trubaçnıñ da hastahanege barıp baqınmağa aqqı aqqında muracaat bermege niyet ete. Sud uşel v soveşçatelnuyu komnatu i posle soveşçatelnoy komnatı. Mahkeme mesleatlaşuv odasından soñ bizim muracaatlarımıznı qanaatlendirdi. Endiden olar FSİN organlarından razılıq almadan ekimlerni ziyaret ete ve çeşit taliller bere bilirler. Episi bir yıldan ziyade taqiqat tevqifhanesinde tutuldılar. Er biriniñ sağlıq alı fenalaştı. Asan Çapuh insult keçirdi. Veciye Kaşka davası mabüsleri qırımtatar milliy areketiniñ dört faali. 2017 senesi noyabrniñ 23-nde Aqmescitte Rusiye qanun qoruyıcıları Kazim Ametov, Asan Çapuh, Ruslan Trubaç ve Bekir Degermencini tutıp aldı. Olar Türkiye vatandaşı Yusuf Aytandan para talap etkenlerinde qabaatlanılalar. Rusiye qanun qoruyıcıları faallerni tutqanda qırımtatar milliy areketiniñ veteranı Veciye Kaşka yaramadı, acele yardım maşnasında qadın öldi. Eki metr mesafeden tibbiy baqınuv bu şekilde Lefortovo taqiqat tevqifhanesiniñ ekimi, arbiy esir ukrain deñizcisi Vladimir Tereşçenkonı baqıp çıqtı. Bu aqta onıñ advokatı Anastasiya Georgiyevskaya öz Facebook saifesinde yazdı. Keçenlerde advokat imayesinde olğan deñizcini ziyaret etti. Onıñ sözlerine köre, Vladimirni başqa kamerağa avuştırğanlar, kameranıñ büyüklügi ise pek ufaq eken. Amma bundan evel olğan odağa baqqanda bu yerde sıcaq suv bar eken. Tereşçenko telefon etmege ve körüşüv istegi aqqında ariza yazğan, amma apishane hadimlerinden şimdilik cevap daa yoq. Episi arbiy esir ukrain deñizcisini mahkeme aprelniñ soñuna qadar tevqifli qaldırdı. Rusiyeniñ Federal telükesizlik hızmeti esassız olarnı sıñır bozğanlarında qabaatladı. Noyabrniñ 25-inde Keriç boğazı yanında Rusiye mahsus hızmetleri Odesa limanından Azaq deñizi boyu Mariupol limanına yol tutqan Ukrainanıñ Berdânsk ve Nikopol katerlerine ve Yañı Qapu reyd bukserine ücüm etip, olarnı zapt etti. NATO ve Avropa Birligi azası olmağa Ukrainanıñ istegini esas qanunğa kirsetilüvi memleketniñ milliy telükesizlik ve malümat alanınıñ qoruvı. Böyle qanun leyhalarını Yuqarı Rada sekiz çağıruvnıñ onuncı sessiyası vaqtında baqacaq. Parlament reisi sessiya ağır şartlarda keçecegi aqqında bildirdi, çünki qararlar qabul etilüvi Rusiyeniñ tecavuzı şartlarında ve memlekette prezident saylavları vaqtında kerçekleştirilecek. Pid ças sessiyi budut vidbuvatis. Sessiya vaqtında prezident saylavları ötkerilecek. Şübesiz, saylav aldı kampaniyası bütün memlet boyu duyulacaq ve çoqusı Radanı saylav kampaniyası alanı olaraq qullanmağa tırışacaqlarını körünip tura. Qayd etmege isteyim ki, qıyın sınavlar vaqtında Rada stabillik adası edi, o memleketni çeşit buhranlardan qurtara edi. Siyasiy mabüs Pavel Gribde iç qanaması açıla bile edi. Bu aqta UATVge onı tedaviylegen ekim Vasiliy Pritula tarif etti. O, tibbiy baqınuv neticelerine esaslana, olarğa köre, Gribniñ vaziyetinde trombotsitlerniñ sayısı beş qat eksildi, demek, qan pek yaramay. tüşe ve bundan ğayrı onda qara ciger hastalığı ve merkeziy siñir sisteması bozuluvı ola bile. Tibbiy baqınuv advokatlarnıñ ricası içün kerçekleştirildi, baqınuv Rostov şeeriniñ vilâyet mesleat merkezinde keçirildi. Taqiqat tevqifhanesinde yiberilmegen ukrain ekimleri ise mabüs ihtisas institutta baqılğanını talap eteler. Professor Vasiliy Pritula hastanı balalığından baqa. Pavel Gribte doğma portal gipertenziya hastalığı bar, 2016 senesi o planlaştırılğan ameliyatqa azırlana edi. Yaqalanılğan soñ birinci yarım yıl devamında Gribke ayatı içün kerekli ilâclar berilmey edi. Hastalıq alâmetleri daa ilk ayları telâşlı edi. Aşqazan ülseri hastalıqnıñ ağırlaşması başlandı, 12 parmaq içek ağırlaşması, ondan sebep iç qanması başlana bile. Qara ciger hastalığı ileriley, merkeziy sıñır sisteması bozuluvı, qan tiline köre, qan yaramay uyuşa, bu pek yaramay. Çünki qarın boşluğı zarar körse, öyle bir iç qanması başlanacaq, toqtatmaq pek ağır olacaq. Ukrain Pavel Grib Rusiyeniñ mahsus hızmetleri 2017 senesi Belarus Cumhuriyetinde tutıp esir ettiler, anda o qız ile körüşmek ketken edi. Rusiye akimiyeti Pavelni terrorcılıqta qabaatlay, qabaatlav tarafına köre, Pavel Grib sanki Soçide yaşağan rusiyeli Tatyana Yerşovanı patlayıcı madde azırlap mektepte patlatmağa qandıra edi. O, Krasnodar taqiqat tevqifhanesinde tutula. Pavel bütün vaqıt ilâc içmek kerek. İnsan aqları Avropa mahkemesi Rusiyeden onı ukrain ekimlerine kösterilmesini talap ete. Ukraina Baş prokuraturası Viktor Medvedçukqa qarşı devlet hainligi ve separatizm aqqında dava açtı. Bu aqta Baş prokuraturanıñ matbuat kâtibi Larisa Sarga haber etti. Dava açılmasına sebep, Rusiye tarafdarı olğan areketiniñ yolbaşçısı Viktor Medvedçuknıñ öz ükümeti ve parlamenti ile olacaq Donbass muhtar bölgesini meydanğa ketirmege çağıruvları oldı. Baş prokuraturanıñ fikrine köre, böyle çağıruvlar Rusiyege Ukrainada öz faaliyetini alıp barmağa yardım ete ve Anayasağa zıt kele. Rusiye artıq Avropa Birliginiñ strategik ortağı degil. Bu aqta Avropa parlamentindeki eñ balaban fraktsiyanıñ reisi muavini Sandra Kalniyete bildirdi. Onıñ sözlerine köre, Rusiye ve Avropa Birligi arasındaki eskirgen işbirlik ve ortaqlıq aqqında añlaşmanı yañıdan baqıp çıqmaq kerek. Ayrıca Moskva tecavuziy areketlerini toqtatmağance, oña qarşı qoyulğan sanktsiyalarnı arttırmaq kerek olğanını qayd etti. Parisniñ ğarbındaki mesken binada çıqqan yanğın sebebinden elâk olğanlarnıñ sayısı on kişi oldı. Olarnıñ arasında bir bala, 36 kişi hastahanege yatqızıldı. Bu aqta yerli qurtaruv hızmetleri haber etti. Polis şübeli kişini yaqaladı, bu ruh bozğunlığınen bir qadın. Bina yerli saatqa köre gece saat birde yanıp başlandı. Yanğınnı 250-den ziyade yanğın söndürici toqtatmağa tırıştı. Alev çıqqan maalede dünyanıñ doqsandan ziyade memleketleriniñ elçilikleri ve Triumf kemeri yerleşe. Yanğın taqımı adamları merdivenler yardımı ile pencerelerden tahliye ete edi, çünki içki azbarğa kirmege imkân yoq edi. Qaza sebebinden eki qomşu banadan da adamlarnı tahliye ettimiz. Dünya çempionatına yollanma, Kyivde gençler arasında figuralı tayuv Ukraina birinciligi yarışları başlandı. Programma çerçivesinde endi qızlar arasında birinci mukâfatlar komplekti oynatıldı. Çempionlıq unvanını elde etmek içün Anastasiya Goja ve Anastasiya Arhipova yarıştılar. 15 yaşlı Anastasiya Arhipova qısqa programmasından soñ ğalip oldı. Çempionlıq unvanı ile birlikte Arhipova mart ayında Horvatiyanıñ Zagreb şeerinde ötkerilecek gençler arasında figuralı tayuv dünya çempionatına da yollanma qazandı. Koneçno, ya v etom godu oçen hoçu popast. Bu sene dünya çempionatınıñ birinci onunda olmağa isteyim, çünki bütün gençler içün olğan Gran-priler açıla. Em de dünya çempionatına eki qız azırlana. Bunıñ ile gençler arasında Olimpik oyunlarına da yollanma elde ete bilirim. Kelecek sene bu yarışlarda iştirak etmege pek isteyim. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler uatv.ua saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence.